Halo teman-teman, balik lagi di channel mainanku. Coba lihat, di depan aku sudah banyak sekali nih mainan teman-teman. Wow, mantap sekali teman-teman. Coba lihat, ada mobil Lamborghini teman-teman, berwarna putih. Wow, amazing teman-teman. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Di sini ada mobil polisi teman-teman, berwarna biru. Mantap. Ada bus Tayo teman-teman. Wow, lucu sekali nih busnya, berwarna biru. Tidak, itu aku. Kami sedang meniru suara hewan. Ya, Mantap. Wow, apa ini teman-teman? Coba lihat. Ini ada dinosaurus teman-teman. Wow, amazing. Lucu sekali teman-teman dinosaurusnya ya. Mantap. Coba teman-teman, ada yang tahu mobil apa ini? Ya, betul sekali. Ini adalah mobil molen teman-teman. Wow. Amazing. Mantap. Wow, ada robot teman-teman. Ada robot Iron Man ternyata teman-teman. Wow. You've been re-engaged. Execute evasive maneuver. Keep going. Coba lihat, ada kepiting raksasa teman-teman. Wow, hati-hati kamu tercapit ya, karena sakit sekali nih kalau kecapit sama kepiting teman-teman. Amazing, besar sekali kepitingnya. Ada Hulk juga teman-teman. Wow, badannya besar sekali nih Hulk teman-teman. Wow. Ada mobil eskavator teman-teman. Wadidaw, mantul, warna kuning teman-teman. Wow, amazing. Coba lihat teman, ada gajah di sini. Wah, lucu sekali teman-teman gajahnya teman-teman. Wow, telinganya lebar dan hidungnya panjang sekali teman-teman ya. Mantap. Ada mobil monster teman-teman. Wadidaw, besar sekali. Ada mobil truk teman-teman, pengangkut pasir nih. Wow, amazing teman-teman.
mobil perang teman-teman. Coba lihat, di atasnya ada roket teman-teman. Wow, hati-hati kamu ketembak nih teman-teman. Wow, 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 wow. Mantap sekali mobilnya teman-teman. Ada mobil balap juga teman-teman. Wow, amazing. Mobil balap berwarna biru teman-teman. Wow, mantap sekali. Ini ada mobil truk tangki teman-teman. Wow, panjang sekali mobilnya teman-teman. Dan satu lagi teman-teman, yang terakhir nih, ada mobil monster lagi teman-teman. Wow, warnanya cantik sekali teman-teman. Wow, mobil monster ini bannya besar dan tinggi juga teman-teman ya. Wow, mantap. Coba lihat teman-teman, keranjang kakak sudah penuh nih dengan mainan nih. Wow, mantap sekali teman-teman. Semua mainan sudah masuk ke dalam keranjang teman-teman. Mantap. Oke, videonya sampai di sini dulu aja teman-teman ya, karena keranjangnya sudah tidak muat. Ditunggu video berikutnya. Bye bye.